Aphuso ta di, me-etlo non di, lang pondun longlo yo. Iduk duk ti hem iduk atum hedi, yo, hala puta ke vanloklo. Abangke hajira damthupo pulo. Masi lam. Mitha. Lapu aphan abang yo, aphuso mati di, masi ok he asapso vet sitame hedi, nampi dam chomji pu alo. Lasi to, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo he, athe nanglitum hedi, nangchinghondun o mati di. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton aphan ta dap me kardom de ho. Pare di lapen hedi family. Yo, aphuso ta hedi. Me-etlo non abang, non abang hedi apok achokor abang do chelang tho de family. Lasi hedi, la nanglitum nangchinghondun lapen hedi nang support dun ajoine lo family labang. Lasi hedi la-an sose hako iphrang ta hedi. Lasi nang support bom tha, lapen hedi nangchinghondun bom tha, lapen subscribe kre atum lang pulote subscribe bom de family, lapen non abangke yo, lang sok dampo yo. Lang sok dampo, lasi nangpaklang ponpo de, nanglitum aphan ta. Yo, lata. Hi pudun no. Hi. Hi. Lata nangdunpo de family, lasi hedi to, non abang nangpaklang ponpo de nanglitum aphan ta, to ante nangdun no. Ih, inglit piko. Acho vai ta. Ha? Acho vai ta. Acho vai ta. Arve jang oti yo. Amar si di family di, ekdom langbung lahai si he. Doplet dovok lo yo. Lasi to nanglang bom de family, nangpaklang pon lapu ya yo. La netum kutu ta hedi. La konat ma netum edam hedi nangdun prilo family lata. Ati bin tu wow. Ati bin. Nangdun ren ma somethan he yo. Somethan. Kutu lo. Wa. Wa. Abong bong he. Do. Kudang he. Abong bong do. Konat lo do ke? Ha? Yo, yo. Na do ne kedam migi. Konat lo ne kedamji ke? Damdelo ha dak he, ha dak. Lang asok kama ko. Anu he, anu sarkim he. Anu sarkim he. A few moments later. Ke don atum jo. Mane hedi lang asok lok lo. Non abang he. Jo family, non abang hedi lang pondun lok lo yo. Iduk do ti hem iduk atum hedi yo, hala puta ke van lok lo. Non abang ke. Non pu abang pulo tangte yo hop lake. Kedam tap lok lo. Nang pondun de dalo lake. Yo. Hardik pik family. Hardik tan an ho. Yo. Ekta ta lo hala ta ekta. Aru ne ta ekta lo yo. Non abang he. Lang tibu pon. Ha. A few moments later. Yo, mane non abang hedi. Yo. Sangpher si hedi, sangpher si nampi damlo, laphan abang he. Lake so aphan abang he, yo. Hem karkok lok lo labang he. Non sapsut lo chet le, aphuso abang he. Pare, non arnisi abang lo te hedi. Mane hemepo, pare, lapen nanglitum ahirjume lahai pen lo. Mane, la non aphuso me-i ta hedi family. Lasi jo labang sangpher lo, non abang sangpher pachopo pulo laphan he. Tangte. Stay connect de ho. Tangte. Lata. Na hangdun lo sangpher. Oh. Phone. Yo. Nangpai aphan lo de puja. Nangphan ha. Amo hedi, dukan dam abang hedi family. Hala dak dam abang, mane nangpaklang kledetlo, mane kedam etong mati di. Masi nangpaklang un-edetlo, lasi ning oidet ri no. Yo, yo, latum abang hedi, sangpher cholo, par hedi, yo. Ebang hedi, an chopo pulo. Lasi hedi, non abang ne abang, An chopong par hedi hajira dampo pu ya lo, lasi la ta phuso mati di hajira abang dam nangkokpo. Mo sekai isi ma sekai ni vet. Aja sita mo kopine sothu olo pulote hedi. Hem asor aphan pine adovai lahai nampi nangkok mati di. Lasi lo hajira dampo pu ya lo, non ma an chopong pare damphitpo. Lasi hedi morning sam an le tong thu nang de. A few moments later. Anta cho-et ajat et hedi, non abang ke hajira damthupo pulo. Masi labang hem si dopo he, phuso mati. Masi yo, ne hajira address lo la. To ante non abang hedi, hajira dampi thu la, lapu aphan he. Lapu lo ako hem isi aphan le he, di. Non nelitum ason service le do pu li, pini contract le choklem un thek pu li mati. Klemdun ingtung seta di, nangpipon ma ave mati di. Lasi non ma hajira chodam rongpo pulo, la-an cholo, havar sai ke thangta avelo. To ante non abang hajira damthu lang de. Mo hapu pen hem nanglelo te di, ko nangpaklang thupo de. To, tangte. A few moments later. So, okay, don atum, non abang hedi, hem nangle-etlo, masi hedi, laso puya abang he yo. Yo. Labang hedi, laso jamborong lain thoni, an chopon-i ajat ahormu lo la, lasi hedi, ke lain tho, lasi. Oi, lain mana? Ha? Langkok. Oh. Ho. Cuci ha nang eh. Lake tiffin lo ke ho. Lake om puno nang eh. Doma do lake. Le. Ma, doma. Lo lake. Doma. Doma. Mana, Kak? Paklang po. Paklang ni lo lake. Hello family. Kudu ne. Okay, don atum. Yo. Non abang hedi an kechodunpo pulo la along yo. Lake an cholok lo yo. Ne ta hedi an chodun chom nang de. Oh, an kangchir ong lo. Ong na. Pi ha? An ha, tungtung pila. An tungtung pila. An tungtung pila. Nang ta he. Da. An. Doma. An chongtung olo ma nang ta. Da. Doma. Kalang. Thang han ta ave, alu han par hedi, thang abang eh, hanserong pen. Kopi meyong te? Behendi. Behendi to. Behendi, hanserong pen, behendi. Pi pulo? Alu. Oh, alu. Alu. Alu e muni amu phas. Han elo kente. Alu lo. Kalang ma. Alu lo la. Ingnek ne ola ne. An nangchodun ma ja nang ta? Jadi. Nangchodunpo? Jadi. Oi, tonte. An chonang de. few moments later. So, okay, don atum. Non abang hedi. Lapu aphan abang he yo. Aphu so mati di, amatsi ok he asapso vet sitame hedi. Nampi dam chomji pu ya lo. Lasi. To, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo he. Athe nanglitum hedi. Nangchinghon dun o mati di. Di Puja? Kopilo na? Nangpudunpo ke? Therak o tu. Tangte family non abang hedi, ha market an hedi, alomso abang hedi, dam rai si nang di. Lapen hedi, ako nanglitum aphan ta hedi, nangpaklang ponpo de. Yo, latum ke parbait along ingni-etlo, non abang ke, kedampo pulo. Sapso abang hedi, dochet la, seta thangthelo he non abang e. Tangte damthu nang de ho. A few moments later. Non abang hedi, nangle-etlo yo. Hem an hedi. Amatsi, kopi pisi van ma pulo tangte hedi. Amo pen ta nangthan mati family. Ok namdam he hala. Hala, atumi dik malom aphu sodet mati di. Laso apotsi ok nampi damlo. Ma non abang nangpaklangpo de. Jo, la hedi. Jo. Hadak pensi vanlo, so methan he. Jo, ja, lapu, ko paklang pame si na ho. Jo. Methan. Amatsi a vlog si abang e, la-an si jutlo. Jo, lapen hedi. Lapu, la sopi abang hedi, kehang ong amatsi hedi, vanpi jokje detlo. Family, lasi osomar ining karong ta ili, ining karong ason mati di family lasi, yo. Vanpi detlo, apoisa avepin ta hedi. Yo. Kosonlo Puja, nangning arong ma arong re? Arong. Arong lo ma? Bithan amen, bithan lo, bithan amen heksa lo. Doggy ni. A vlogs abang ante la-an si jutlo de. Ta bye bye. Mo next a vlogs along le ako chetong sinang de. Mesen pen.